Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat crafter semuanya. Pada kesempatan kali ini, saya akan membuat konektor masker dengan varian model seperti ini. Jadi, ini kombinasi antara tali core dengan tali polycherry. Bagaimana cara membuatnya? Simak terus videonya ya. Sebelum kita memulai untuk membuatnya, ini saya sampaikan dulu beberapa bahan yang sudah saya siapkan. Jadi yang pertama, tali core. Ini ada dua, masing-masing panjangnya 130 cm. Kemudian yang kedua, tali polycherry untuk variasinya. Ini ada dua juga, masing-masing panjangnya 60 cm. Kemudian alatnya korek, kemudian gunting, dan tambahannya ada peniti bolam. Baik, kita langsung ke pembuatannya ya. Baik, pembuatan konektor masker kali ini sangat sederhana dan waktu yang digunakan untuk membuatnya juga tidak lama. Jadi pertama kita cari tengah-tengahnya untuk masing-masing tali core. Ini tali core yang pertama, kemudian tali core yang kedua juga kita cari tengah-tengahnya. Nah, kalau sudah, tali core yang pertama tadi kita lipat seperti ini. Kemudian yang kedua juga sama, tapi posisinya seperti ini untuk yang kedua. Nah, kemudian dapat seperti ini. Kemudian kita tarik agar panjangnya antara ini dan ini itu sama. Untuk menyatukan tali core yang di sini, kita tali menggunakan tali polycherry. Caranya sama. Untuk simpulnya kita pakai simpul dasar saja.
Nah, teman-teman, ini antara sisi kanan dan sisi kiri sudah jadi. Nah, kemudian kita tinggal finishingnya ya, tempat cantolan ini peniti bolamnya. Bagaimana caranya? Jadi ini kita tekuk, kemudian kita buat simpul seperti biasa. Nah, teman-teman, sudah jadi ya. Bagaimana? Simple kan? Silahkan dicoba.